Nyob zoo rau peb ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, tsis hais cov kws nyob teb chaws Nyab Laj hab teb chaws Nplog hab teb chaws Suav. Yog mej leej twg xav tuaj rua teb chaws Thaib haav ntawm nuav, thov kuas mej tuaj txug rua ntawm thaaj tsaam ntawm nuav. Thaaj tsaam nuav yog ib thaaj tsaam kws thoob thiauj, kws yog chaw du lịch kws zoo ua si tshaaj plawg, muaj haav zoov nuj txeeg xab, hab kws mej saib muaj tej toj roob hauv pes hab muaj tej laag zeb kws zoo tshaaj plawg kws nyob puag saum ntsis roob. Tej qhov chaw nuav yog ib qhov chaw du lịch kws cov neeg txawv teb txawv chaw puab tuaj nyam saib tshaaj plawg. Qhov chaw nuav yog mej nkaag rua qhov chaw nuav lawm ntsaag lub qhov rooj kws mej tuaj hab nkaag rua lub qhov chaw nuav lawm, ib tug neeg nuav yog 50 npaj nyaj Thaib, tab sis yog muab xaam rua nyaj Nyab Laj ib tug yog 70 txheeb nyaj Nyab Laj na. Tej qha rua peb Suav dlawg paub le hov. Yog mej leej twg tuaj rua teb chaws nuav lawm, yog leej twg tsi to taub hab tsi paub nkaag rua qhov chaw nuav, tsi ntshai hu rua kuv, kuv tus xuv tooj yog 080808261162. Mej hu rua kuv tsi ntshai, kuv maam tiv tauj rua cov phooj ywg txaa mej tuaj poob rua qhov chaw nuav, yog qhov chaw du lịch los yog qhov chaw kws zoo tshaaj plawg. Yog mej tuaj txug tuaj teb chaws nuav lawm, tshaj has le tsim nyog mej tuaj poob rua kuv lub teb chaws Thaib haav ntawm nuav. Qhov chaw nuav yog nyob puag peg hauv ntsis roob, muaj tej noog dlaab laug los tej noog kum ka laug Suav dlawg quaj coob tshaaj plawg hab khua sab zim, tab sis lub caij nuav yog caij ntuj rog lawm, tes hnov tej noog hov quaj. Mej tuaj poob rua lub ib hlis ntuj hab lub ob hlis ntuj hov, mej tuaj txug teb chaws nuav yuav ua rua mej lub kua muag poob. Qhov kws mej lub kua muag poob yog vim le caag? Ib sim neej mej tsi tau tuaj txug teb chaws nuav, ua rua tej me kab me noog quaj khua sab zim kws ua rua mej xaav has tas qab hau dlaab tsi es mej ho yuav tuaj noog tej kab me noog quaj, ua rua mej lub sab lub ntsws ndluag taag los ua rua mej tsi pum qaab ua neej. Tab sis qhov ntawd yog ib qho kev thoob thiauj kws mej yuav moog txawv teb txawv chaw. Ntseeg has tas yog mej tuaj txug teb chaws no has le tsim nyog mej tuaj txug Thaib teb na, ib tsoom kwv tij phooj ywg. Yog mej tuaj txug qhov no lawm tsi ntshai mej tsi paub mej hu rua kuv, kuv nyob huv nroog Koos Thej, muaj dlaab tsi kuv maam hu rua mej, kuv yuav tiv tauj rua mej. Kuv muaj ob tug xuv tooj, ib tug yog 080808261162, 117 tsi yog 162, ib tug yog, thov txim, yog mej hu tug no lawm yeej tau txhua txhua lub sij hawm. Mej hu rua kuv tsi ntshai, yog kuv tuaj tsi txug mej teb chaws, kuv coj mej tsi tuaj tsi txug teb chaws nuav, muaj dlaab tsi peb maam sib thaam, yuav coj kuas mej tuaj txug teb chaws nuav xwb es ua mej Suav dlawg tsaug. Yog mej pum qhov chaw qhov video no lawm thov mej txhawb nqaa hab paab kuas tug neeg kws thaij nuav tau koob tau meej hab mej los tau ib yaam nkaus es thov lub ntuj lub teb foom koob moov rua kuas lub xyoo tshab nuav mej los tau, tug thaij los tau, kuas Suav dlawg tau txais koob txais moov ib yaam nkaus es ua Suav dlawg tsaug.